Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе яланхи пекех Игорь Поручиков. Малтанах официаллӑ хроника. Паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 13-мӗш сессийӗ пулчӗ. Депутатсем 2012 ҫулхи республика бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланнине тӗрӗслерӗҫ. Раҫҫейри вӑтам кӑтартусемпе танлаштарсан республика экономики кӑҫал кал-кал аталаннӑ. Промышленноҫ производствин индексӗ 107 тулли те иккӗ вуннӑмӗш процентпа танлашнӑ. Ял хуҫалӑхӗ енӗпе те кӑтартусем япӑх мар. Предприяти-организацисем пысӑк тупӑш илнине кура ӗҫ укҫи ӳснӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Ен ҫӗршыври чи лайӑх ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен йышне кӗме пултарнӑ. Ҫапла майпа август уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн хушӑвӗпе республикӑна хушма укҫа килнӗ. Октябрьте вара финанс тытӑмне лайӑх ертсе пынӑшӑн гранта тивӗҫнӗ. Регионти вӗрентӳ тата сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫӗнетсе улӑштармалли программӑпа килӗшӳллӗн те федераци бюджетӗнчен сахал мар укҫа тӑкакланӑ. Таса шыв проекта пурнӑҫлама уйӑрнӑ укҫапа та тӗллевлӗн усӑ курнӑ. Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тата Комсомольски районӗсенче шыв тасатакан сооруженисем вырнаҫтарнӑ. 2012 ҫулта бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине тапхӑрпа пысӑклатнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе январӗн пӗрремӗшӗнче ача садӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ 15% ӳснӗ. Ҫавӑн чухлех тепӗр уйӑхран социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисенче вӑй хуракан ҫынсен ӗҫ укҫине хӑпартнӑ. Патшалӑх органӗсенче ӗҫлекенсем те ытларах укҫа илме тытӑннӑ. Вӗсен шалӑвне 6% пысӑклатнӑ. Республика бюджетне ҫулталӑк тӑршшӗпе пӗрре мар улшӑнусем кӗртнӗ. Кун хыҫҫӑн бюджетӑн тупӑш пайӗ 40 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Малтан йышӑннинчен ҫиччӗ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент ытларах. Тӑкаксем 43 миллиарда яхӑн. Дефицит 2 миллиард ытла тенкӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Ӗнер Чӑваш Ен наци радиоэфирӗнче пӗрремӗш хут уҫӑ калаҫу иртрӗ. Влаҫ органӗсем те, республикӑра пурӑнакансем те ӑна ырласа йышӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев эфира куллен тухассине пӗлтерчӗ, халӑх вара республика Пуҫлӑхӗпе тӳрремӗнех калаҫма май туса панине ырлать. Паян уҫӑ калаҫура хӑш-пӗр ҫивӗч ыйтусемпе малалла паллаштаратпӑр. Ҫӑва тухнӑ май сӗт хакӗ чакнӑшӑн пӑшӑрханаҫҫӗ. Ача сачӗсенче ҫӗнӗ вырӑнсем тӑвассине, хӑш-пӗр районта ачасене турттаракан автобуссем хӑйсен тивӗҫне туллин пурнӑҫламаннине те сӳтсе яврӗҫ. Манӑн мӑнук Форшин шкулӗнче вӗренет. Вӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗччен автобуспа ҫӳретрӗҫ. Вара халь ҫав виҫ ачана автобус мӗнле лартса ҫӳремест вара вӑл? Лартса килмеҫҫӗ. Тепӗр икӗ эрне юлнӑ та малтан пысӑкраххи пулнӑ-ха, халь каҫел, каҫел. Хӗл каҫӗ чиперех ир ҫӳрерӗҫ, халь сразу пӑрахрӗҫ. Сентябрь хыҫҫӑн малтан тоже пӑрахрӗҫ. Унтан кайран ашшӗ-амӑшӗсем кайса каларӗҫ те, мӗн вара лартса ҫӳреме пуҫларӗҫ. Халь ашшӗ-амӑшӗсем хӑраҫҫӗ, ӗҫрен кӑларасса ярса хӑрататпӑр теҫҫӗ, вот. Манӑн хӗт ӗҫрен кӑлармалли ҫуккӑ. Администраци пуҫлӑхӗ паянхи куна Юрий Федорович пӑхмалла пирӗн министрпа пӗрле Владимир Николаевич министрпа. И ҫак ҫитменлӗхе, вот эп сире каласшӑн, ҫитес кунсенче сӳтсе явса ҫак ҫитменлӗхе пӗтеретпӗр тесе. Паянхи куна пирӗн шкул ачисем, вӗсем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ, тепӗр ялта пурӑнаҫҫӗ, пурте пӗр шайра. Автобуссем пирӗн ҫителӗклӗ. Ӑҫта та пулсассӑн автобус ҫӗмӗрӗлсе каять пулсассӑн, паянхи куна пирӗн 21 автобус резервра. Ҫак резерв автобуссем ӑҫта ҫӗмӗрӗлсе каяҫҫӗ, яланах каяҫ ачасене илсе каймашкӑн шкула, шкултан каялла илсе килмешкӗн. Эпӗ ку ыйтӑва хам ҫине илетӗп, и ҫак ыйтӑва татса паратпӑр. Ҫулсен ыйтӑвӗ Канаш, Комсомольски, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрнар, Тӑвай, Элӗк районӗсенче ҫивӗч. Паянхи куна пирӗн республикӑра ҫул-йӗр тумалли укҫа-тенкӗ фончӗ пур. Кӑҫалхи 2013 ҫулта 2 миллиард та 873 миллион пӑхса тухнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗне эпир правительство шайӗнче пайласа паратпӑр муниципаллӑ образованисене. Пӗтӗмӗшле ялсенче тротуарсем, ҫул-йӗр йӗркелесе ӗҫ туса ярас пулсассӑн ҫитес ҫулсенче пирӗн уйрӑмала 35 миллиард тенкӗне яхӑн. Ҫавӑнпа та ку пӗр ҫулта пулмалли япала мар. Транспорт чарӑнакан вырӑнсене, лавкка, суту-илӳ центрӗсен ячӗсене вырӑсла ятсем ҫырнӑшӑн, чӑваш чӗлхине пӑснӑшӑн сивлекен те пулчӗ. Мӗншӗн-ха эпир чӑвашсем хамӑр чӗлхене ҫав тери хисеплеме пӑрахрӑмӑр? Пирӗн Шупашкар чӑвашсен тӗп хули шутланать пулсан та, эпӗ Шупашкара пырса кӗрсен хамӑр чӑвашсен тӗп хулине пырса кӗнине пӗртте туймастӑп. Шупашкара ӗнтӗ час-часах пырса ҫӳремест пулсан та, пырса кӗрен те троллейбуспа ҫуран утатни, пӑхатӑн та йӗри-тавра лавкка ячӗсене те, реклама, уяв ячӗсене те чӑнласах калап, тепӗр ҫӗрте чӑваш хулине мар, чӑн-чӑн ют патшалӑха лекнӗ пекех туйӑнса каять мана. Рекламисене те вырӑсла ҫырни пур, акӑлчанла ҫырни те пур. Уйрӑмах мана Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ чӑнласах ют патшалӑхри посольство пекех туйӑнать. Кайса пӑхрӑм та, йӗри-тавра вӗт мӗн тӗрлӗ реклама, анчах пӗр чӑвашла та ҫырни ҫук. Питӗ шел, хамӑр чӑваш хулинче ҫакӑн пек чӑваш чӗлхине хисеплеменни ытти ҫӗрте те палӑрать, районсенче ҫавӑн пекех. Чӑнахах та паянхи куна ыйтусем сиксе тухаҫ чӑваш чӗлхи пирки. Эп мӗн каласшӑн? Ӗҫлеме пуҫласассӑн Чӑваш Республики президент должностӗнче ҫынсем ыйтнӑччӗ, чӑвашсем ыйтнӑ пире информаци технологийӗсемпе усӑ курнӑ майӑн пирӗн нормативлӑ право документсене интернетра чӑваш чӗлхи ҫине куҫарса ӗҫсем туса пымалла тесе. Эпир ӑна турӑмӑр. Эсир каланӑ сӑмахсене вӑя хурса эпир хамӑр ӗҫре ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшӑпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те Чӑваш Ен наци радио эфирӗнче кварталта пӗр хут ҫавнашкал тӗлпулу ирттерме шантарчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Эсир пӗлетӗр-и, пирӗн республикӑра пӗр миллиардер тата 2000 те тӑватҫӗре яхӑн миллионер пурӑнать. Ҫакӑн пирки чӑваш налукҫисем деклараци кампанине пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн пӗлтерчӗҫ. Налук пуҫтаракансем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх хальхинче деклараци паракансен йышӗ нумайланнӑ, 63 пин кӑҫал. Ӳсӗм вӑрттӑнлӑхӗ халӑх ӑнкарулӑхӗнче те, налукҫӑсен ӗҫ-хӗлӗнчи ҫӗнӗ технологисенче те. Кӑҫал ҫынсем кирлӗ ӗҫлӗ хутсене деклараци 2013 ятарлӑ программа пулӑшнипе туса хатӗрленӗ. Кирлӗ ыйтусене нумай чухне халӗ налукҫӑсен интернет-сайтне кӗрсе татса пама май килет. Ку вӑл черетсене пӗтерме те май пачӗ, тет налук управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Светлана Аристова. Декларацисен ҫурри ытла 60 проценчӗ патнеллех пурлӑхшӑн тытса юлнӑ тӳлевсем тата социаллӑ налуксем. Каялла халь халӑха 650 миллион тенкӗ таранах тавӑрса памалла пулать. Сипленнӗшӗн тата вӗреннӗшӗн паракан ҫӑмӑллӑх илекенсен шучӗ чакнӑ пулсан, пурлӑхран паракан тавӑрмалли укҫа илес текенсен вара нумайланнӑ. Хӑйсен тупӑшне кӑтартма тивӗҫ налук тӳлекенсен йышӗ те ӳснӗ. Уйрӑм предпринимательсем, адвокатсем, нотариуссем тата пурлӑх сутса тата ӑна арендӑна парса укҫаллӑ пулнӑ ҫынсем. Миллионерсен клубӗнче кӑҫал йыш пӗчӗкленнӗ. Пӗлтӗрхинчен пӗр ҫын сахалрах. 500 миллион тенкӗ ытла пӗлтӗр виҫҫӗн ӗҫлесе илнӗ. Вӗсенчен пӗри – миллиардер. Ун хушаматне налукҫӑсем каламаҫҫӗ, вӑрттӑнлӑх теҫҫӗ. Паян уяв. Чикӗ хуралӗн службине йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ. Кунсерен Раҫҫей чиккисене 10,000 ытла салтак сыхлать. Ҫӗршыва вӗсем наркоусламҫӑсенчен, вӑрттӑн мигрантсенчен, браконьерсенчен упраҫҫӗ. Чӑваш пограничникӗсем Калининградран пуҫласа Камчатка таран хӗсметре тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрин пирки пирӗн тепӗр сюжет. Камчаткӑра контрактпа хӗсметре тӑракан Алексей Степанов пограничниксен кунне тӑван тӑрӑхра Ҫӗрпӳ районӗнче кӗтсе илчӗ. Техникумран вӗренсе тухсан хӑй ирӗкӗпе салтака кайнӑ вӑл, Таджикистана лекнӗ. Унта пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма тӗллев лартнӑ. Пиччӗшӗ те пограничник пулни хавхалантарнӑ. Алексей хальхи вӑхӑтра пӗрремӗш статья старшини. Типҫӗр ҫинчи ҫарта вӑл сержант шутланать. Эп пӗчӗкренех как бы спортпа постоянно заниматься тӑваттӑмччӗ те. Вот мана мама как бы калатчӗ постоянно. Вот армине кайса килен тетчӗ. Вот карӑм куратӑнччӗ, мле контрактпа служить тумакаттӑн тесе. Вот. Эп ҫавӑн пирки вот армине кайса килтӗм те, вот мана килӗшрӗ вот срочная служба пограничных войсках служить турӑм та эп. Каран хамӑн пӗрремӗш контракта подписать туса Таджикистана кайса килтӗм. Каран ун хыҫҫӑн эпӗ как бы устроиться тӑвасшӑн пулнӑ лешмене пограничные войска береговой охраны ФСБ России. Вот ҫавӑнта вот устроиться туса, да, пӗтӗм проверкисене тухса, медосмотре, вот, лешмене служить тума пуҫларӑм. Да, чӑваш каччисем питӗ нумай. Он не только ӑҫта эп хӑш корабль ҫинче служить тӑвап, унта тоже нумайӑн. Пурте кашни ҫулах вот килеҫҫӗ, темиҫе ҫынах килеҫҫӗ, как бы профотбор тухса ҫав проверкисене тоже килеҫҫӗ служить тума. И пурте как бы пурте калаҫҫӗ, то, что служить тума лайӑх тесе. Вот. Даже калаҫҫӗ, вот контракт камӑн пӗтет, ҫавсем дальше подписывать тӑваҫҫӗ. Алексей симӗс карттус тӑхӑннӑшӑн пӗрре те ӳкӗнмест. Полиграф витӗр тухнӑ ҫирӗп тӗрӗслеве йӑл-кулӑпа аса илет. Инҫет Хӗвелтухӑҫри пурнӑҫ пирки вӑл кунӗн-ҫӗрӗн каласа пама хатӗр. Уйрӑмах службӑри пӑтӑрмахсем пирки аса илмелли, каламалли нумай. Анчах та вӑл вӑрттӑнлӑх. Саккуна пӑсса пулӑ, краб тытакансем йышлӑ иккен. Ҫар карапӗнчен тавралӑха сӑнаса курса тӑракан пограничниксем вӗсене алӑран тытса йӗрке хуралҫисем патне порта ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫулсерен пограничниксен ретне пуянлатать. Виҫӗ ҫул каялла 50, пӗлтӗр 20 салтак ҫӗршыв чиккине сыхлама кӑмӑл тунӑ. Вӗсем Ҫурҫӗр Пӑр океанӗнчен пуҫласа Кавказ тӑвӗсем таран хӗсметре. Ингушети, Чечня, Абхази республикисенче те Чӑваш Ен каччисемпе хӗрӗсем пур. 2008 ҫултанпа чикӗ сыхлакансен сроклӑ службине пӑрахӑҫланӑ. Халӗ суйлав витӗр тухнисемпе контракт алӑ пусаҫҫӗ. Пограничниксене хатӗрлес ӗҫе Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин управленийӗ пурнӑҫлать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Иртнӗ канмалли кунсенче Канаш районӗнче шалкӑм ҫумӑр ҫапса иртнӗ. Канаш ҫумӗнче ял ҫӗрӗсене сиен кӳнӗ вӑл. Мэр пысӑкӑш пӑр катӑкӗсем ӳкнӗ. Улмана, чие йывӑҫҫисене, помидора, купӑстана, сухана пӑр ҫапнӑ. Лару-тӑру вырӑнта мӗнлерех пулнине пӗлме Канаш районӗнчи Уҫырма ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗпе ҫыхӑнтӑмӑр. Пӗр икӗ сехетсенче пӗве юсатпӑр. Полевая урамра. Хоп-хура килчӗ те ҫиҫӗм ҫиҫкелерӗ, аслати каларӗ те. И пӑр кӗслеттере пуҫларӗ. Пӑрӗ вӑл пит нумаях ҫумар ҫав иккӗ иртсе вун минутра. Пӗр пилӗк минут хушши ҫукаларӗ, наверное. Унтан чарӑнчӗ те тепрер минутран тепре. В общем, как раз эп фотоаппаратпа пулнӑ та иккӗ иртсе вунултӑ минут кунта ман тата шап-шар юр мӗнӗ ҫинче, симӗс курӑк ҫинче. Ахаль ҫавӑн пек сӑтӑр питех нумай туман, наверное. Пӗри пӗрле ӗҫлекеннисен калаҫ, вон тӑхӑрвуна тип помидор ҫапса кайнӑ. Колхозӑн 70 гектар ҫинче урпапа туллатнӑ та ҫавна вырттарнӑ. Гладков урамра пӗрисен пӳрт тӑррине пӗртак ватнӑ. Унта леш сайдингпа витнӗ те ҫавна сӳсе пенӗ халь страховой компани заниматься тӑвать пулас унпалан. Халӗ спорт хыпарӗсем. Паян Шупашкарта «Газпром» Межрегионгаз пӗрлешӳ филиалӗсенче тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Пурӗ 13 команда спартакиадӑна хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑртӑва савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫрӗ. Владимир, Иваново, Мускав, Рязань, Саратов, Самара, Пенза, Оренбург, Тамбов, Чӗмпӗр, Ярославль облаҫӗсен, Чӑваш тата Мари республикисен спортсменӗсем спортӑн ултӑ тӗсӗпе тупӑшӗҫ. 12 ҫынран тӑракан Мускав команди Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Вӗсем футболла, волейболла тата теннисла вылӗҫ. Команда ертӳҫи Александр Андреев спортмастер ҫакнашкал ӑмӑртусене яланах хутшӑннӑ. Ӗҫре те спортпа туслашма май туса панине ырлать вӑл. Валентин Мокин водитель «Газпром» пӗрлешӳре 12 ҫул ӗҫлет. Мӗн ачаранах спортпа туслӑ. Хальхинче ӑмӑртӑва хӑй хутшӑнмасть пулин те чӑваш команди ҫӗнтерессе шанать. Эпӗ ҫак организацие ӗҫлеп икӗ пӗрремӗш ҫултанпа. Пирӗн организацийӗнче нумай спортпа туслӑ. Ҫак мероприятисем пирӗн чассен пулаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫчен кунта зрительсем те пур, участсем нумай. Доброго здоровья! Ыран та пулатпӑр кунта. «Газпром» пӗрлешӳ ҫакнашкал ӑмӑртусене 1999 ҫултанпа йӗркелет. Чӑваш Ен спортсменсене иккӗмӗш хут йышӑнать. Пӗрремӗш спартакиада пирӗн патра 2005 ҫулта иртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӑмӑртӑва уҫнӑ май спортсменсене ҫитӗнӳсем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунчӗ. «Газпромӑн» Чӑваш Енри филиалӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Александр Бусыгина ӗҫре пуҫарулӑх кӑтартнӑшӑн Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысларӗ. Спортсменсене Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсем те савӑнтарчӗҫ, юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Хаклӑ ентешсем, мӗнех эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен.